apa yang kumiliki, tapi dia tetap melangkah tuk pergi. Assalamualaikum. Salam. Ngapo kon? Diem-diem kek kesurupan pulo. Hoi. Ngapo itu? Biasa lah, galau. Oh, galau. Ayo, aku cinta. Iyo, kemarin kan aku nengok, eh. Jol tu ngajak putus ni. Sudah lah, Wak. Sudah, sudah. Wong ni punyo kisah galo. Cak aku nah, katek kisah. Ha. Wong cewek ni banyak di dunia ni. Tapi itulah punyo wong galo. Oh, lah, lah, sudah. Apa? Sudah, sudah. Cerita sama aku, wah, santai bae, yo. Sudah cerita. Budak tu aku nyingok depan mato aku nian. Kupanggil dak nyawab. Kali make handset dak ungak. Kau dak jingok di kau punyo. Anu lah. Pagi-pagi masih be kato jangan. Kali bae kan make handset dak kedengeran, lagi denger musik biaso. Pertamo tu kan aku main ke rumahnyo kan buat martabak, buat apo, roti dak. Minta aku mak ini. Mak ini dah langsung ado cowok langsung depan rumahnyo tu. Manggil Ujang. Noh. Yang mano bener dia kan cowok tu kan. Aku apo dio kato aku kan. Nah, jadi mak inilah dio ngajak. Dio ngajak aku putus. Malah martabak itu punyo dio. Ya sudah, ikhlas lah. Mano lah, Bang. Itu masih terbayang kan. Kau galau karena cewek. Kau tadi kata cewek. Kita temui babe bae. Kenapa, Wak? Ya, minta solusi, dia berpengalaman soalnya, soal cewek tu. Ya sudah, Wak, baik. Sudah. Assalamualaikum. Kak. Salam. Itu apa ya? Tidak, kau kita dari sini lah. Ngapo kamu nyari babe? Ini no, galau. Siapa galau? Pengak, eh. Galau zaman sekarang kok galau. Coy, coy. Tahu kan? Ya biasa lah. Tinggal, bukan. Cinta. Dengan mana? Dengan marjai apa sih Dino? Lah, kamu nyari babe ngapa? Ya minta solusinyo. Solusi cak mano? Babe be katek cewek, kamu yang minta solusi sama Cito. Ayo, andai. Ya, dulu tadi babe pinter solusinyo katonyo. Hah? Satu duo tadi. Pinter kau ni nyari solusinyo babe katonyo. Kalu dio pinter nyari antu, pinter dio. Nyari antu. Nah. Banyak ini malam ini. Gila, banyak. Sekarang kan aku takut dengan wong. Iya. Antu galo sekarang. Sampai pagi. Jangan lah ni, babe. Banyak solusi. Jadi, dak usah lah nak galau-galau. Nah. Ya dah. Sekarang posisinyo galau tu untuk apo? Betino kan banyak. Kau nak main ke sano, nak main ke sini, inti sikok. Wah, iya. Yang penting ada duit. Kau nak nyari babe, kau nak nyari si apolah, dak tahu lah pokoknyo. Intinya ada duit, ada cewek. Nah, jadi dak usah pening-pening, dak usah nak galau-galau. Nikmati bae, yang penting duit kuncinyo. Terus jalani hari-hari biaso-biaso bae. Nah, itu bae. Dak usah pening lah kau ni. Kau pening, kawan kau ni dak pening aja. Nah, coba. Kalau kau misalkan kau curhat dengan dia, dia juga katek cewek punya cerita. Terus kau minta solusi dengan babe, babe juga katek cewek, wah, cerita. Atau aku tadi kan nak curhat dengan tuo ni. Heeh. Atau tuo ni, ni. Nah, di tempat babe, be. Babe ada solusinyo katonyo. Heeh. Nah, siapa tahu kan dia lah dewasa kau ni. Cak itu ceritonyo. Banyak wong dewasa dak, dak pinter itu. Cuma kau kata dia tu tim-tim nangkep hantu kayak gitu. Oh, pinter itu. Iyo, biasonyo kan, karena badan itu lah dewe kan. Tahun dua. Nah. Ya sudah, pokoknya intinya, dak usah galau-galau, happy-happy bae, cuman happy yang positif, jangan happy-happy yang negatif. Ya kan? Apalagi sekarang lah malem, tidak usah macem-macem lagi. Ya, sekarang, yo, kita balik ke rumah masing-masing, buat kopi, nyantai di rumah. Kagek kito balik, dio galau lagi dewek. Tadi lah aku nasihati tadi. Jangan salah, berhentilah kau yang itu. Dunia ni banyak cewek. Tapi sudah punyo galo. Alah. Kiro-kiro kalu kito balik ke rumah masing-masing, galau dak kau ni kiro-kiro? Masih galau mikir dio ni. Kiro intinyo boleh dipikir, dak katek wong dak katek pikiran, pasti ado galau. Ya kan? Gilo, masih pikiran je. Nah, jadi mikirnyo sewajarnyo bae. Kalu dio memang dengan lanang lain, kau nyingok nian, ya sudah. Cak mano ceritonyo dio nyingok kau, kau dengan cewek yang baru, dengan pasangan yang baru. Nah, itu bae. Intinyo sikok, jangan kalah takut dengan dio. Kalu pacak kito malu takut. Jadi, mak mano? Dak jadi empat bape gitu. Sudah, itulah ketemu. Mano? Bukan. Iyo, ketemu kakak ini ya. Yo, sekarang main bae pesen kakak dah. Kamu baliklah, jangan ke mano-mano lagi. Dak usah keluar-keluar lagi. Ya. Sekarang kau nak balik, baliklah. Eh, balik, Kak. Yoi. Hati-hati. Jangan ke mano-mano lagi.